Kadir Efendi, İngiliz sefiri ve kahyası Markus sizinle görüşmek isterler. Al içeri. Emredersiniz. Buyurun. Günaydın Kadı Efendi. Sabah şerifleriniz hayır olsun. Mümkünse sizinle baş başa önemli bir konuyu görüşmek isterim. Mustafa Galata amiridir. Benim sağ kolumdur. Gönül rahatlığıyla konuşabilirsiniz. Oturun. Biliyorsunuz, askeri ateşimiz Thomas arabasında ölü bulundu. Biliriz Sefir Efendi. Olayı araştırıyoruz. Nasıl desem, biz yanan kişinin Thomas olmadığını düşünüyoruz. Allah Allah. Nasıl vardınız bu kanıya? Sefaretin kasasından altın çalınmış. O kumar düşkünü alçak sefareti soydu. Sonra birini öldürdü, yakarak arabasına koydu. Bu tezgahı hazırladı. Bak sen. Olayı çözmüşsünüz bile. Maşallah. Kasadan çalınan başka bir şey var mı? Yok. Yok. Sadece altınlar. Size yardım için adamlarımız olayı araştırıyorlar zaten. Sefir Efendi, bana bak. Adamlarınızı hemen geri çekeceksiniz. Soruşturmada karşımıza çıkarlarsa... alim Allah hepsini zindana koydurur. Ha. Olur ya Thomas sefarete geri dönerse... tutup huzuruma getireceksiniz. Anladınız mı? Ama Aması maması yok Sefir Efendi. İstediğiniz gibi at koşturamazsınız. Burası şehri İstanbul. bu konuyu bizzat padişahla konuşacağım. Nasıl isterseniz. Çekilebilirsiniz. Ne diyorsun bu hususta? Konu sadece para olsa buraya kadar gelmezlerdi. İşin içinde daha büyük bir iş var. O zaman elini çabuk tut. Thomas'ı bizden önce bulurlarsa vay halimize. Biliyorum hocam. Meseleyi örtbas edip suçu gizli servise atarlar. Da meseleyi çözemezsek padişah da beni tekrar Allah muvaffak etsin. Hadi bitir şu meseleyi. baş üstüne hocam. Günlük 100 para. Para peşin. Bu kepaze oda için mi? Daha iyisini arıyorsan kapı açık. Bana bak. Burada olduğumu kimse bilmeyecek. Anladın mı? Bu fare dediğinde seni kimse aramaz. Oturma odasında konuştuğun adam kimdi? Kıskandın mı? Yo, sadece meraktan sordum. Buraya geldiğini kimseye söylemedin değil mi? Yani konuştuğumuz gibi kimseye söylemedim. Yazık ki sevgilim
Sana inanmak zorundayım. Anlamadım. Bir önemi yok. İstanbul'un en büyük suçlusu Boris. Benden Bahriye Nazırı Esat Paşa'nın dostu olmamı istedi. Anlaşılan padişaha büyük bir tezgah kuruyorlar. Ben onu alayım. Çarşafları kirlenmesin. Yazık. Görmemen gereken bir şey gördün. Şans. Güzelliğin ölümü de bu olsa gerek. Çocuklar yanan ambarda bulmuş amirim. Ben de temizletip çekmecenize koydum. Eyvallah Hasan. Demek ünlü münşir Filinta Mustafa sensin ha? Efendim? Evet. Müşir Mustafa bu, Kadı Efendi öyle dediydi. Bu karakola yeni tayin olduk. İstanbul benden sorulur. Yani bizden sorulurdu. Yani? Yani münşir Mustafa ayağını denk al. Anladın? Kümeste başka horozlar da var. Ona göre. Peki. Ayağıma denk almazsam ne olur? Oy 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 oy. Maşallah maşallah Filinta. Amirim ayağını denk almazsan ne olur şey. Biz kendi ayağımızı denk alırız amirim. Ne olacak? Ayak bu sonuçta. Ne yapıyorsunuz oğlum siz burada? Yürüyün lan. Yürüyün. Emredersiniz amirim. Yahu size 50 sefer demedim mi bana olur olmaz yerde selam vermeyin diye? Emredersiniz amirim. La havle ve la kuvveti. Yürüyün lan. Yürüyün. Ben var ya, bunu güreşte yenerim ha. Ya zaten boyu o kadar uzun değilmiş. Bir karış bilemedin, 2 karış uzun benden ya. Bir şey değil. He, böyle yapsan geçersin. Ha. Ben bunun kafasını alırım, böyle en enseden aldığım gibi eve kadar götürürüm.
Şu tarla başındaki Kelle Osman'ın bitirimhanesini bir ziyaret edelim bakalım. Gümüş dişli birini arıyoruz. Emredersiniz amirim. Baygın bir adamı elinden kaçırma maharetini gösterdin ha Sansar. Aferin. Çelebi Rızade'nin o müptela da sırra kadem bastı. Aferin Cemil. Bazıları buranın leş gibi koktuğunu söyler. Ama yanılıyorlar. Çok yanılıyorlar. Burası buram buram para kokuyor. Galata'daki diğer monşer bankacıları burada göremezsin. Oysa Galata limanını kontrol eden İstanbul'u kontrol eder. Öyle değil mi Hamdi? Hamdi'yi tanıdın mı? Hamalların başı. O istemeden buradan tek gemi kalkmaz. Ne istersin Boris Efendi? Özlemiş olamaz mıyım? Sen babanı bile özlemezsin. Hamdi. Görüyorum ki seni kimin hamal başı yaptığını unutmuşsun. Hatırlatayım. Verdiğim gibi geri de alırım. Şimdi çek iplerini. Oğlun mu? Mecit miydi? Aferin. Koca adam olmuş, büyümüş. Babanın eskiden asker olduğunu biliyor muydun? Kovuldu sonra askeriyeden. Atıldı. Peki Hamdi, ne yaptın sonra? Buraya geldin. Hamallık yapmaya başladın. Gözüme girdin. Acı kuvveti vardı babanda. Kaç okkanın altına girdiğini söylesem şaşarsın. El verdim. Hamalların başı yaptım seni. Ama buna mukabil bütün adi işlerini bana yaptırdın. Hamdi, Avrupa'dan gümrüksüz mal kaçırdık senin. Evet. Kötü mü oldu? İstanbul'da bolluk oldu. Osmanlı yine kazandı. Osmanlı'yı ağzına alma. Hamdi ya. Yeniçeriler dağılalı çok oldu ama sen hala Osmanlı'ya gönülden bağlısın. Ne istersin Boris Efendi? Ne isterim? Hamallar bugün çalışmayacak. Ne? Hamallar bugün çalışmazsa hiçbir gemi sefere çıkmaz. Ha işte. Ben diyene kadar da hiçbir gemi sefere çıkmayacak zaten. Haber bekle benden. Ne gemi bulabileceksin ne de kaçabileceksin Thomas. Ne yapacağız baba? Hamallara söyle. Bugün istirahat etsinler. Ha. Yevmiyeleri de ödensin. Ama baba. Yürü lan. Allah ıslah etsin.
Görüşmeyeli uzun zaman oldu kelle. Seni bir daha görmeyeceğimi umuyordum. Kefeni yırtmışsın yine. Kısa keseceğim. Ön dişleri gümüş bir kumarbaz arıyorum. O da kim ya? O mu kim? He. 2 gece önce burada öldürüldü ulan. Hatırlamıyor musun? 2 gece önce idamını beklemiyor muydun sen zindandan? Nereden biliyorsun burada adam öldürüldüğünü? He? Bak. Çivalı zar. Hileli. Bunu senden başka kim yapar kelle? Tamam. Dinle. Ha şöyle. Azeri miydi, neydi? İsmi Kadir. Kimi kimsesi de yoktu. Gemilerde çalışır, arada sırada gelirdi. Burada barbut atardı. Thomas da burada mıydı? O züppe de buraya gelir oyun oynardı. Kadir o gece çok içmişti. Çok da para kaybetti. Uzarlar ileri be. Görmüyor musunuz? Olmaz bu kadarı. Ha? Baksanıza. Beğenmiyorsan çek git lan. Atın şunu dışarı. Gelmeyin lan. Verin paramı. Hırsızlar. Bırakın lan. Hırsızlar. Verin lan paramı. Hırsızlar. Bırak. Hırsızsınız siz. Ne bakıyorsunuz lan? İşinize dönün. Hayri. Oyun oynayan kardeşlerim arpa çık. Bu akşam bizden olsunlar. Olur böyle şeyler değil mi? Hadi kumara devam. Hadi. Hadi bakalım hadi. Yani anlattığım gibi olay tamamen nefsi müdafadır. Derdini bana değil, Kadı Efendi'ye anlatırsın. Durun. Ne de olsa şahitlerim var. Olmasa şaşardım zaten. Bak, ben 2 gün mapus yatar çıkarım. Hem benim için tatil olmuş olur. Ne güzel. Hasan, al şu zibidiyi. Götür Kadı Efendi'ye olayı anlat. Kalk. Kalk yürü. Bu yüklü oynayan kumarbazlara dinlenip tekrar gelsinler diye oda tuttuğunu biliyorum. Thomas'ın da var mıydı? Cevap versene lan. Maria'nın pansiyonunda oda tuttuk ona.